Kule ivideo ndilwa nayo zonke iziqalekiso, zonke intetha ezinegative ezathethwayo ngawe. Ndilwa nayo yonke intakatho nabo bonke ubugqwirha obenziwayo against wena nosapho lwakho. Molweni, luthetha ngumfundisi Eric Dilima kwibandla Apostolic Faith Mission, Deliverance Ministries, which is based here in East London. Before nithandaze ndicela ulike le video, usubscribe kule video. Kuba ulike no-subscribe wakho basenza sikwazi ukufikelela nakwabanye abantu abaninzi. Before nithandaze ndicela uyifake le phone ku loudspeaker, because I'm speaking against every evil spirit that is fighting your life. Mastandaz, as mantandaz ndicela uncedisane kunye nam kwezinye indawo, ndicela futhi uvumelane kunye nam, ndicela futhi uthandaze kunye nam as nam ndikukhokhela emthandazweni. Let us pray. Father, in the mighty name of Jesus, ngokwelizwi lakho konke sikukhulayo emhlabeni kuyakhululwa emazulwini, nako konke sikubophayo emhlabeni kuyabotshwa ezulwini. Namhlanje nanku umntwana wakho, nansi ifamily yomntwana wakho ibotshiwe imimoya yonke ndawo. Namhlanje nalu olusapho lubotshiwe zintetha nazintakatho nabo bugqwirha obusuka kwindawo ngendawo. Namhlanje egameni likaYesu, ngegama likaYesu, uthe sukhulayo emhlabeni uyakhululwa ezulwini. Ndikhulula lo mzalwane umamele le VN, ndikhulula le family imamele le VN, ndikhulula aba bantu bamamele le VN kuyo yonke imimoya yongendawo nakuyo yonke imimoya kaSathana. Ndiyabakhulula ngegama likaYesu, ndiyabakhulula ngegama likaJesu, mabakhululeke ngegama likaYesu. I command every negative word that was spoken against them, I set those words on fire. I release fire of the Holy Ghost in this family. I release fire of the Holy Ghost kolusapho. Ndithi uSathana kanaligunya, amadimoni awanaligunya, amafufunyana awanaligunya. Lonke igunya Thixo kolusapho likuwe, in the mighty name of Jesus Christ. Ngegama likaYesu waseNazaretha nangegunya endalinikwa nguJehova esikweni ndiphumele inkosi. I command this family to be set free. I command this family to be liberated. I command this family to be released. I command this family to receive their freedom. Let them receive their freedom, their spiritual freedom, their financial freedom. Let them receive their freedom right now. I command every demon torturing this family to loosen them in the name of Jesus. Bayeke mabahlukane nani, amadimoni mawahlukane nani ngegama likaYesu. Amadimoni mawaniyeke ngegama likaYesu, mawaniyeke ngegama likaYesu. Khulekani in the mighty name of Jesus. Be free from demon attacks. Be free from any demonic power. Be free from any demonic operations in the mighty name of Jesus. I command this family right now to be set free in the mighty name of Jesus. Be set free. Ngegama likaYesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Rakatala broska andelebosa ibrakabo shandala ende. Ndikhawula onke amachina awayenzwayo kwelobumnyama against this family. Zonke izibotshwa ezenziwayo against this family. Yonke imimoya yobumnyama eyathethwayo against this family.
yonke imisebenzi yamandla yobumnyama eyayenziwayo against this family ndiyayikhawula, ndiyayiparalyze, ndiyayidestroya in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. I command this family right now to be free. Khululekani ngegama lika Yesu, khululekani ngegama lika Yesu. Kumazwi onke awathethwayo against nina, kwathiwa aniyindawo, kwathiwa soze niphumelele, kwathiwa soze nonwabe, kwathiwa kusoze nipase, asoze nibento. Amazwi onke awathethwayo nathi anisoze niphumelele, soze niphangele ezindaweni ezizizo, anisoze nibe namashishini aphumelelayo. Onke lemazwi awathethwayo, I reverse those words back to the sender. I send those words back to the sender. I command those words to go back to the sender. Amazwi eziqalekiso, amazwi elishwa, amazwi anegative, amazwi empi, amazwi mfazwe ngegama lika Yesu, amazwi eziqalekiso ngegama lika Yesu. I send them right now back to the sender. Go back to the sender. Go back to where you come from. Egameni lika Yesu. Amazwi elishwa, amazwi azisa iziqalekiso, amazwi azisa imigwaliso, ndiyawakhalimela ngegama lika Yesu. Ndikhalimela amadimoni emigwaliso, ndikhalimela amadimoni elishwa, ndikhalimela amadimoni eziqalekiso, ndikhalimela amadimoni e-bad luck ngegama lika Yesu. I command them right now back to the sender. Go back to where you come from. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Ngegama lika Jesus. I command this family right now to be set free. I plead the blood of Jesus. Ndikhabe igazi lika Yesu phezu kwenhloko zabo, igazi lika Yesu emzimbeni wabo, igazi lika Yesu all over their body. Ndikhalimela lonke ilishwa kubo, ndikhalimela wonke umgwaliso kubo, ndikhalimela onke amashwa, zonke iziqalekiso kubo ngegama lika Yesu. Amazwi awathethwayo ngabathakathi against this family ndiyawaqalekisa. Amazwi awathethwayo ngamagqwirha against this family ndiyawaqalekisa. Amazwi athethwayo ngizifamily zabo, ngabantakwabo, ngodadobawo babo ngegama lika Yesu, ngomakhulu notamkhulu babo, iziqalekiso zaza kubo bengekazalwa, iziqalekiso ze-family, generational curse, the family noba abazali babo baqalekiswa ngeke bona baqalekiswe, noba Thixo wethola amandla eziqalekiso seza ngenxa yempazamo zokhokho babo, zeza ngenxa yempazamo zezinyanya zabo, noba eziqalekiso zeza ngenxa yempazamo zamandulo, zeza ngenxa yezibingelelo zamandulo. Right now zonke ezozibingelelo, in the name of Jesus Christ, I break up those altars in the mighty name of Kasoka. I break those altars in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Impundulu zelkhaya ndiyazikhawula kwaba ngegama lika Jesu. Impundulu zale family, impundulu zesisiduko, impundulu zolusapho ndiyazikhawula kuleni family ngegama lika Jesu. Imfene zelisapho ndiyazikhawula kuleni family, inyoka zolusapho ndiyazikhawula kuleni family ngegama kathuka broskate libra kashakate liba sheketea lekesete. Lord, I pray, send your angels right now to fight against any demonic operation. Send your angels right now to fight against any demonic force. Send your angels right now to fight against any evil spirit operating in this family. Any evil spirit operating in this family, be destroyed in the name of Jesus. Be destroyed. I paralyze you. I paralyze you in the mighty name of Jesus.
I rebuke you in the name of Jesus. Be destroyed. Ndichabalalisa lonke icebo longendawo, ndichabalalisa lonke igunya likaSathana ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Izifo kule family ezaza ngenxa yesiqalekiso, izifo ezaza ngenxa yobumnyama, izifo ezaza ngenxa yamadimoni, ndiyaziqalekisa kule family ngegama likaJesu waseNazaretha. Azinalo igunya lonke Jehova ndilinika wena, igunya lonke lelakho right now in the mighty name of Jesus Christ. Kandolo broskahe ibarataka broskahende. Right now I pray for yonke imfazwe, zonke iziqalekiso zemilo, zochuku, zengxabano, zamayelenqe, zomona in this family. Ndiyazikhalimela ngegama likaYesu, ndiyazikhalimela ngegama likaYesu. Idimoni ndini lomona, dimoni ndini libangela umona, dimoni ndini libangela ukungaxolelani, dimoni ndini libangela imfazwe, dimoni ndini libangela amayelenqe, dimoni ndini libangela ukukhetha nokukhompita, dimoni ndini libangela elithelekisayo abantwana belikhaya, elithelekisa abazali nabantwana, elithelekisa brother no sister. Dimoni ndini lithelekisa umyeni nenkosikazi, dimoni ndini lithelekisa imitshato. Ndiyakuyalela kule family, come out in the mighty name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Ndikhalimela idimoni lotshwala in this family, ndikhalimela idimoni ndini lotshwala, dimoni ndini leziyobisi, dimoni ndini. I command you out of this house, out of this house, out of this house. Ndikhalimela umoya wokuphara konyana balapha, ndikhalimela umoya wobuqheleki kwabantwana balapha, ndikhalimela umoya wesono, umoya wenjwala nokunxila neziyobisi kubantwana balapha, ndikhalimela imoya yokuziphatha kabi kubantwana balapha egameni likaJesu waseNazaretha. Ndikhalimela umoya wokungayi ndawo, ndikhalimela umoya wokungaphumeleli, ndikhalimela umoya wokungabi nankqubela, ndikhalimela umoya wokuma ndawuninye, ndikhalimela umoya wokungabheki phambili, ndikhalimela umoya wokungayi ndawo yokuba ngungantweni. Ndiyawukhalimela lo moya, ndiyawukhalimela lo moya ngegama likaYesu. Zonke iziqalekiso against le family, against lamani eziziduko zolusapho ngegama likaYesu waseNazaretha. I say enough is enough. Ndibeka isandla phezu kwabo, nditshiza igazi likaYesu phezu kwabo, ndiyabaqaba ngentambiso kamoya, the anointing of the Holy Ghost, the anointing of the Holy Ghost. Ndiqaba ke Nkosi igazi likaYesu emnyango, kwimigubasi elikhaya, kwiifestile zelikhaya, kumadonga elikhaya, zonke iziqalekiso wherever zisukaphi, kwidolophu abake bahlala kuzo, okanye zisuka kwidolophu abakhulele kuzo, okanye zisuka kwidolophu abake bazivizithela, okanye zisuka ezilalini zakomakwabo, okanye zisuka kwiilokishi zakomakwabo, wherever they come from, wherever iziqalekiso kusuka khona, wherever elishwa kusuka khona, right now ndiyalikhawula ngegama likaYesu, ndiyalikhawula futhi ndikhupha ezingaphakathi ngegama likaYesu. Ndimile ke Nkosi njengombingeleli wekhaya. I stand as a priest of this house. Ndimisa isibingelelo sempumelelo, ndimisa isibingelelo sentsikelelo, ndimisa isibingelelo kwelikhaya sokuya phambili. Noba kandazi lundimameleyo, kodwa uyamazi wena Thixo. Ngegama likaYesu, senga lo mzalwane omamelela uVN angaphumelela, senga lo mzalwane angabheka phambili, senga lo mzalwane angawina konke akwenzayo, angaphumelela konke akwenzayo. Ibhizinesi yakhe ndiyayithandazela ngegama likaYesu.
imfundo yakhe ndiyayithandazela, umsebenzi wakhe makafumane promotion ngegama lika Yesu. Father, I thank you. Kuyenzeka egameni lika Yesu. Ukhululekile lo mzalwane, bakhululekile abantwana, ikhululekile le family. Ithi iBhayibheli okubani uThixo ukukhulule ube ukhululekile inene. Ndiyabulela right now ngegama nangegazi lika Yesu, bakhululekile inene, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name. Awushaya izandla zakho uthi kwenzekile, shaya izandla zakho uthi kwenzekile, shaya izandla zakho uthi kwenzekile ngegama lika Jesu. Thank you Jesus. Kwenzekile, mbonga uThixo, mdumisa uThixo, uthi kwenzekile in Jesus mighty name. Mamela ke mzalwane, ndiqebile ukuthandaza ukwenze nje. Ndicela le video uyihlele nje uyidlala until you feel like it's necessary, until like you feel like kubhetyiwe. Kodwa ke qhubekeka uyidlala whenever you feel like usathana usakuhlasela, usayi-attack ifamily yakho. Akosona ukuphinda lo mthandazo, uphinda noba uyakholwa ukuthi kwenzekile, but qhubekeka ngomthandazo, uphinda ngokholo egameni lika Yesu, so that the devil will never touch you and will never touch your family. God bless you and God bless you. Mamela, if awukwazi udlala ungcolisa, you can even ufake i-earphones zakho uthandaze softly, ukhole ukuthi kuyenzeka, because la mazwi are spiritual in Jesus mighty name. Ndiyakholwa ukuthi xa nithandaza nawe uyathandaza kunye nami. Bangabamamkelanga uYesu, kubalekile ukuthi ubomi bakho bunikele kuThixo. Kubalekile ukuthi umamkele uYesu njengenkosi nomsindisi, ukuze abe ngumlawuli wefamily yakho, abe ngumlawuli wekhaya lakho, abe ngumlawuli wendlu yakho. Mamkele uYesu njengenkosi nomsindisi. Yenza lo mthandazo emveni kwami. Ithi Nkosi Yesu, namhlanje ubomi bami bonke ndibunikela kuwe. Yesu, ndiyakwamkela, iba inkosi nomsindisi wempilo yami. Xolele zonke izono zami, undihlambe ngegazi lakho. Sathana, hlukana kunye nami, andingowakho, ndingokaYesu egameni lika Yesu. God bless you mzalwane wethu, ukhululekile, uThixo kunye nawe, usathana kasenalo igunya phezu kwempilo yakho. In Jesus mighty name, amen. Ndiyacela ke ukuthi ulike le video, usubscribe kuyo ukuze ikwazi ukufikelela nakwabanye abantu. Cele futhi ukuthi ukhangele inkonzo wena ongakhonziyo, ukhangele inkonzo ezakushumayeza ngoYesu osindisayo, ethetha ngoYesu osindisayo. Ukuba ngabe ikhona inkonzo Apostolic Faith Mission elapha kufutshane kunye nawe, please buzisa nge-Apostolic Faith Mission, usondele kuyo uyokhonza kunye nabo. Uba ngabe ulapha eMondi, feel free to visit my church, i-Apostolic Faith Mission, Deliverance Ministries. Should you have any testimony, please share your testimony upper with comments below. And God bless you in Jesus' mighty name. Amen.